Kurugiirira ahari Robert Agaba orikukora n'ekitongore ekya Covoid ekyabagyemesereize okutandikaho enteekateeka egi n'okushanga ngu ebyokurya omu mpungi bikaba byahikire aha kurema ekyarugiriireho n'abaana baabo kushinya beitu kwiha enteekateeka egi etandika hariho empindahinduka y'amaani. Groups ezitukutureyininga abahingi kwega kuhinga omu mpinga nungi ninga ey'omurembe ezitukweta kwega kuhinga ebihingwa eby'okwihamu sente kutari kurya burya kwonka. Omwe omwe nitubegyesa kuhinga ebyokurya ebi barikukira kurya munonga okukira ebicoori n'ebihimba n'ebindi nka soya n'omugusha kubihinga omu mihingire mirungi. Tukuhinga tukafuna kyonka tukahinga hati tukahinga titurafuna bingi tukaryaho ebindi twayongyera twagira ki twabihinga titurafuna bingi by'okugamba ngu twaguzaho. Nituhinga kandi nitusevinga omu abatwegyesize ni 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 Convoid niyo yatuteiremu omuhimbo gw'okugira ngu batwegyese ebintu ebirikugira ngu bituhe omu mbeera ei tubaire turimu n'okuza omu ndiijo. Ogu hoona nayongyera agira ngu okuhingira omu guruupu barikukozesa omwanya mukye kikiijaho ahabw'okuba omwanya ogurikubaheebwa empungi ezi ni mukye munonga. Abantu kukora akataka kakye nka OPM ku erikuba neesetoringisa neeheereza fuuti fuuti ashatu ahari abiri ezitarikubara muntu kuhingaho ninga kuriisaho. So intervention zaitu ninga ebigyendererwa byaitu n'okwegyesa abantu abo kuhinga aha mwanya mukye bakakozesa empinga y'omurembe bakareebeka ngu omusiri ogwo ogu baahinga nigubaasa kubakwihiramu akasente k'okurya. Ebindi ebyegyesiibwe empungi ezi kwenda kwebaisaho n'okutandikaho ebibiina bya biikoguze ebi barikugira ngu nabyo nibiija kuganyirwamu kihango. Tukahinga soya, tukahinga n'ebihimba sizoni ehweire kyonka ekiiza yasiisikara soya titwagifuna gye kyonka aha nanka Convoid ekaba etwihireho ebihimba by'okugira ngu etwongyerereho aha bi tubaire twine then twaguraho na soya twahinga soya n'ebihimba. Beitu enteekateeka egi teyejumbiirwemu mpungi zonka kandi n'abanya-Uganda abarikutuura omu mpungi nabo bagyetabiremu kubaasa kuganyirwamu munonga omu kushomesa abaana. Nitutunga embuzi omu guruupu yaitu egi nganyiirwemu okushomesa abaana. Hati osanga ku oine embuzi emwe waasi ibiri hati oshanga otungire embuzi ziriyo nizizaara ziriyo nizikanya. Empungi ezo nizishangwa omu kampu ya Nakivale kandi baingi omuri aba n'abaana n'abakazi abatarikwebaasa. Gashakwa Ruth Nuwamanya.